Pamiarsa, buah manas sampun ketah kauningin olih samian krama. Siosan madaging rasa manis miwah seger, manas taler kakantenang madaging akeh kawigunan majeng kesehatan. Samian sarwa woh-wohan kakantenang madue kawigunan, punika taler ring buah manas sane madaging akeh serat. Manas pinih becik majeng pencernaan, sangkaning manas madue enzim bromelain. Enzim inucap pinaka jangkepan saking enzim proteolitik antuk ngwantu usus mangda sida ngamolihang akeh protein. Sakadi kauningin, bromelain taler kajantenang becik anggen tamba diare. Bromelain taler dahat kabuatang majeng industri kosmetik. Tiosan madaging enzim, manas taler madaging antioksidan dahat ageng, sane mawiguna antuk nambakin radikal bebas, pamidabdab pinyungkan kanker. Asapunika taler, manas taler madaging vitamin C, vitamin B6, vitamin B1 miwah folat. Operation Managing Director Great Giant Foods, I Wayan Ardana nlatarang, panglimbakan budidaya manas ring perusahaan, sangkaning buah manas sida tumbuh ring wewidangan panes. Bromelain itu adalah salah satu bagian dari nanas itu mengandung bromelain. Itu yang fungsinya sebagai obat, bisa kosmetik. Jadi kalau bapak-bapak perokok ataupun kurang apa, susah buang air besar, makanlah nanas sebanyak-banyak. Karena nanas itu serat kasarnya tinggi. Bukan hanya batang nanas saja, sampai buahnya itu ada. Dan terutama di hatinya. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu kalau makan nanas jangan dibuang hatinya. Hatinya itu dimakan. Karena enzimnya itu banyak di hati. Biasanya kan enzim itu di apa, hati dibuang. Padahal itu tuh kandungan enzimnya paling besar. Manut mitos indik manas sida mawasana kaon majeng anak istri sane mobot, Wayan Ardana nuekang parindikan punika kajantenang wantah kabaos mitos. Durung kapanggihin kantos mangkin sumber sane dahat kapercaya sane maosang sakadi punika. Nanging yening krama akehan ngajeng manas kakantenang sida ngawinang gatel ring cangkem, lidah miwah pipi, saha yening kawewehin sesak nafas majanten alergi. Purnawa.